Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam txiv sawv daws nyob rau saum YouTube na. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg kuv yuav los coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog. Xws li zaj dab neeg no ces yog zaj dab neeg niam tais ua dab los nrog tus ntxhais thiab tus vauv nyob na. Ces kuv kuj npaj tau ces kuv yuav piav rau peb sawv daws tau mloog, kuj tsis yog tias yog tus vauv hais tab sis kuv kuj yog muaj ib tug phauj, nws tau nrog lawv nyob ua ke ces nws kuj pom thiab tau paub qhov zoo li ntawd ces kuv tus phauj nws muab sau ces kuv tau muab piav me ntsis rau peb tau mloog thiab rau peb tau saib na. Ces lub sij hawm thaum ntawd peb nyob rau lub zos Paj Qha hauv teb chaws Nplog no xwb los yog tias nyob rau Paj Qha nram no Mws Qhas na, lub Paj Qha Mws Qhas, lub zos Paj Qha Laus, Paj Qha Nrad. Ces lub sij hawm nyob tau thaum ntawd no ces Nus Yeeb ces Nus Yeeb yeej mus yuav tau Nus Yeeb tus poj niam no tos niam tais. Ces yawm txiv xws li yawm txiv ces yeej tsis muaj lawm, ces tsuas yog tshuav tus niam tais lawm xwb ces Nus Yeeb kuj mus yuav tau ces Nus Yeeb kuj mus nrog nkawd nyob, xws li kuj muaj no tib tug ntxhais ntawd xwb, tsis muaj coob ces muaj tib tug ntxhais ntawd xwb ces Nus Yeeb mus yuav tau ces Nus Yeeb yeej mus nrog nkawd nyob tam li yog niam tais tus tub lawm. Ces yeej mus ua rau niam tais noj, ces kuj nyob tsis ntev xyoo lawm, ces niam tais kuj tau tag sim neej los yog tau tso tus ntxhais thiab tus vauv uas Nus Yeeb nkawd tseg lawm. Ces yog li no thaum ntawd nkawd tso, nws tso nkawd tseg lawm, nws tau tuag lawm ces nws kuj ua li luag tej laus hais, coj mus faus tau 13 hnub los yog tias ib tsug yom, ces tab los ua dab, xws li txia ua miv ne, los noj tej mov saum tej txee, los mus phov lauj kaub tais diav, ces thaum ntej nkawd kuj xav tias yog miv xwb tab sis mas cas lub sij hawm thaum niam tais tsis tau tuag ces kuj twb tsis muaj miv thiab. Tab sis mas lub caij thaum niam tais tuag tag ntawd ces cas ho muaj miv los mus phov lauj kaub tais diav los mus noj mov saum tej no ces nkawd kuj yeej xoom xaim me ntsis ua ntej lawm os. Nkawd yeej xoom xaim me ntsis ua ntej ces nkawd yeej xav tias npab sij hawm thaum niam tais tseem nyob mas twb tsis muaj li no na, niam tais tuag lawm tas lawm ces ho muaj li no thiab. Ces vim rau qhov ob leeg nyob ib lub tsev thiab ces yeej yog muaj tej no xwm txheej no ces yeej txias txias tsis hais leej twg. Ces thaum ua li no sij hawm no dhau no tas mus lawm no ces ho pib yeej mus los ua dab zuj zus rau nkawd los nrog nkawd nyob los yog tias tab los nyob nraum zoov, nkawd pw hauv tsev lawm ces los nyob nraum zoov. Xws li lub sij hawm thaum nyob Paj Qha ntawd ces lawv yeej cog tej nyuag tsawb ntau ntau, tej nyuag kab tsib los tej rau nraum vaj ntau ntau yom, ces lawv cov tsawb ces lawv cog ze ze tau vaj tau tsev xwb ces tej nplooj los twb hlav los yuav txog yus tej tsev os. Ces pw pw tej tsam twb tej tag hmo cov neeg tsaug zog tas lawm ces kuj los niam tais kuj los dua cov nplooj nraum tog tsev los ua li me nyuam yaus hais los ntshua cov nplooj ntawd ua si pua zaum nraum tej los yog los ntshua tej nplooj kab tsib nrov rhij rhej rhij rhej ces nkawd yeej tias yeej yog niam tais lawm xwb ces yeej tsaus ntuj tsaus teb nti ces yeej tsis xauj los yeej tsis tawm mus xyuas li na. Yeej tsis tawm mus xyuas li ces kuj ntshai lub sij hawm ntawd ces los ua li ntawd tsaus ntuj los kuj los li ntawd. Ho nruab hnub yus mus ev dej ev taws los yeej los ua dab, yus tuaj tim no ntsia pom nyob tid yog niam tais lawm, tiam sis koj mus txog ho tsis muaj dab tsi thiab no yom, ces yeej tab los ua dab li ntawd rau nkawd tab mus li tsis hais lub sij hawm twg los yog tias nkawd yuav mus qhov twg, yeej los ua dab li ntawd rau Nus Yeeb nkawd ob niam txiv xwb yam nkaus ces Nus Yeeb thiaj xav tias yog zoo li no ua dab heev npaum no ces ntshe Nus Yeeb kawg yuav tuag xwb zoo dua, vim rau qhov peb ua neeg nyob es tsuas pom los ua dab hem yus tas mus li xwb es yeej tsis tau zoo mus ua noj ib qho li na. Koj tawm kiag mus ua noj qhov no xwb los twb los ua dab rau tom koj lawm. Koj los nyob kiag hauv tsev los yeej los dua tej nplooj nraum tej tog vaj tog tsev los mus, ua li los hais los mus thab koj los mus ua miv nyob saum tej txee rau ub rau no li. Tej thaum koj mus qhib plog qhov rooj pom niam tais nyob hauv ua no ces kuj yog lub sij hawm ntawd mas kuj tsis paub tias yog li cas thiab, yuav ua neeb vov los yuav kem dab los yuav ua li cas thiab los yuav khiav mus qhov twg thiab na yom, ces kuj yeej ntshai tas tswv yim thiaj tau hais tias, Nus Yeeb thiaj tau tias yog zoo li no ces kawg kuv yuav tau tuag ntshe yuav zoo dua lawm no. Nws yeej thiaj hais li ntawd, tab sis tsoom kwv tij tias li no xwb tsis txhob ua cas, twb yeej tsis tau los ua ib tug tsov los ua ib tug dab tsi yuav tom kom tau neb, tsuas yog tias los ua dab hem neb los tias neb mus txog twg ces pom xwb. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd cov laus mas lawv yeej muaj thooj niag phuam loj loj saum taub hau ntoo na yom, tab sis peb mas twb tsis tau pom lawm, tab sis lawv cov laus mas lawv thiaj pom. Ces lawv yeej muaj thooj phuam loj saum taub hau kauv ib niag thooj saud no ces xws li nqa dej ces lawv yeej mus deb deb thiab ces mus txog rau nram dej mus pom niam tais nyob nram hav dej. Koj mus txiav taws los yeej pom niam tais kauv thooj niag phuam dawb paug saum taub hau mus nyob rau pem hav taws no li os, ces thiaj li ua rau nkawd ces yeej tsis tau zoo ua neej li luag tej laus hais, yeej nyob nrog dab xwb no xav yom. Yeej yog ua neej nyob nrog dab, noj los noj nrog dab xwb. Yuav noj tas cia saum txeeg twb zaub mov tsis tas ib chim niam tais txia ua dab ua miv los muab tsuab muab phov tas thiab no yom, twb tsis muaj twb yim li tam sim no peb no yuav muab tso hauv kaw zoo rau noj tas koj tsuas yog muab npog cia zoo zoo saum txeeg xwb ces xws li txia ua miv los ub ua no tej los lawv yeej los muab tsuab ntxeev tas nchuav tas muab ua tas li no ces koj yuav noj ces koj tau ua me me noj kom tas xwb, ua ntau noj tsis tas ces yeej kawg tsis zoo noj, yeej kawg pov tseg xwb, rau qhov ua cuag ntawd ces yus yeej tsis xav noj lawm thiab yom, ces thiaj muab pov tseg xwb. Ces yog yuav noj ces yeej tau ua me me kom txaus noj, txawm noj tag ib pluag ces tsum xwb. Ces yeej ua li no rau nkawd xwb yeem tsis hais hmo twg li, yeej los phov li no los nkawd mus qhov twg ces yeej pom niam tais ua dab xwm yeem nkaus no rau nkawd ces nkawd kuj xav tias yog zoo li no ces ntshe tus ntxhais mas kuj tsis npaum cas yom, tab sis tus vauv uas Nus Yeeb ntawd ces yeej xav tias yog li ntawd ces ntshe kawg yuav tau tuag zoo dua lawm no na. Ces teb chaws los cov kwv tij kuj tias tsis ua cas tej ntawd, kuj yog tej khoom tseem yog tham ma das xwb, tsis tau ib tug tsov li mus tom kom tau neb, nws tseem ua dab los mus hem neb lub hnub los yog hmo ntuj ua rau neb pom xwb. Ces yog li no ces neb los ua siab loj thiab txhob xav qhov ntawd no. Ces Nus Yeeb tias tsis hais dab tsi, yog zoo li no ces kawg kuv tuag xwb, yog kuv tsis tuag ces ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam lawm, rau qhov tias yog ua dab npaum li no tiag ces txawm leej twg los yeej ntshai ntshai na yom. Luag hais tias yog dab lawm no ces leej twg los yeej ntshai os, tsis hais koj tsis hais kuv, peb leej twg los yog luag tias ub ib tug dab nyob tod no ces peb yeej ntshai, yeej twb tsis hais pom no yom, luag hais no ces yus yeej ntshai lawm. Ces yog tseem pom npaum li Nus Yeeb pom no thiab los yog nkawd ob tug no niam txiv no pom thiab ces yeej ua neeg nyob ces yeej ntshai lawm, rau qhov tias koj yuav mus teb los koj yeej tsis tau luag los lig, koj los ua hmo noj los koj yeej tsis tau luag los ua hmo lig noj, koj yeej ua ntxov noj ces pw ntxov xwb. Koj los ua lig noj thiab ces ob leeg thiab xwb ces yeej tsis tau luag li no yom. Ces ua li luag tej laus hais yeej yog pob tw yeej muaj qhov muag nrog ncig rau yus thiab na, ces yeej ntshai kawg nkaus. Ces lub sij hawm thaum niam tais los ua dab no rau nkawd ces nkawd yeej ntshai kawg nkaus na. Ces kuj los ua dab ib ntus no rau nkawd tag ces kuj nyob nyob rau qhov ntawd ces nkawd kuj hais tias yog lub teb chaws Paj Khav ntawd lawv nyob tsis tau ces lawv thiaj li tau khiav tawm ntawm lub zos Paj Khav ntawd los mus lawm. Ces kuj yog tam sim no ua li hais kuj ntsiag to lawm na, kuj los rau xab maim tshiab no ces kuj los mus nyob ywj siab los yog kuj ntsiag to qhov niam tais los mus ua dab rau nkawd lawm no na. Ces zaj neeg los zaj dab neeg uas niam tais tuag los ua dab hem no ces yeej muaj tseeb tseeb tiag. Kuv ib tug phauj kiag nws kuj piav rau kuv li ntawd qhia rau kuv kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Nim no yeej yog muaj tiag tiag, zaj no ces tsis yog lam dag, lawv yeej pom kiag nws qhov muag tias yeej yog muaj dab lawm tiag tiag. Luag tej laus tias dab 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 mas zoo li cas, tab sis mas Nus Yeeb nkawd ob tug uas yog ntxhais yog vauv nkawd yeej pom kiag ntawm qhov muag tias yeej yog muaj dab li hais tiag tiag, tsis yog lam tau lam hais luag tej laus tias dab no lam dag, yeej yog ib txhia mas tias dab dab no mas nws piv tau tias dag no yom, ntshe koj dag xwb no ces tias ntshe dab xwb no na, tab sis mas yeej yog muaj dab tiag tiag no. Ces zaj no kuv tus phauj muab piav rau kuv li ntawd tias yeej muaj tiag tiag lawm nyob rau lub zos Paj Khav nram Mees Qhas ntawm no. Ces kuj yog lub tshav nyob hoom qub ntawd no ces tej zaum peb cov hluas mas yuav tsis tau muaj neeg paub ces lawv cov laus yeej paub tas lawm lub zos Paj Khav ntawd. Ces kuv zaj neej neeg uas los yog zaj dab neeg uas phauj muab rau kuv tham rau peb mloog ces nws zoo li ntawd xwb. Thiab ces zaj no ces phauj yeej tias muaj tiag tiag, phauj yeej pom kiag ntawm phauj qhov muag yeej ua li ntawd tiag tiag ces Nus Yeeb ces yeej ntsej muag ces yeej puas tas, yeej tuaj nroo hlob nroo yau, yeej tias ntshe yuav kawg tuag xwb no yom. Ces phauj yeej piav kiag li ntawd rau kuv los yog kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog rau nyob rau saum huab saum cua no. Txawm zoo li cas los peb ho sib cog mloog thiab yom. Es xws li tus phooj ywg los yog tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob Num Yeeb no yom, txawm koj ho tau hnov los yog tej tub tag kis nej ho tau hnov los nej ho ua lub siab loj thiab zam txim pub rau kuv thiab. Kuv ho tham tej qhov kuv muab tham dhau zog los kuj zam lub txim pub rau kuv, tej qhov kuv ho tham tsis raws li zaj ntawd los ua li hais kuj tsis yog nws tham lawm, yom, kuj yog ib tug phauj uas piav rau kuv xwb ces kuv kuj muab tham tau li cas tham li phauj hais xwb yom, ces kuv tham tau li cas los peb ho sib cog mloog li ntawd thiab. Kuj zam txim tag nrho rau cov tsoom niam tsoom txiv uas nim no tau ntsib lub neej los yog tau ntsib tej teeb meem li no los mus ib ntus zuj zus ntawd yom. Ces kuv txawm ho muab tham tshaj tham dhau li cas thiab li cas los no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Ces zaj no ces yog phauj muab rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no. Ces kuv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg hnub no kuv yuav los muab tham rau peb sawv daws tau mloog ces los txaus li no na. Ces peb mam ho sib ntsib mus rau lwm zaj los yog lwm zaj dab neeg los yog lwm no qhov tshiab thiab na. Kuv tseem muaj ntau zaj na, kuv tseem muaj ntau zaj yuav los coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog xws li zaj dab neeg poj dab phim nyuj vais los mus nyiag ntses los kuv tseem yuav muaj zaj no tseem muab coj los tham thiab yom. Xws li zaj uas muaj ob tug nkag mus rau hauv qab tsuas los yog nkag mus rau hauv lub qhov dej lawm tau ib tav su mas tawm los los kuv tseem yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab na. Ces kuv tseem tshuav ntau zaj kuv yuav los tham thiab ces nej sawv daws nej ho sib cog caum nrog kuv mloog thiab nrog kuv saib tim pab tiv tas nrog kuv, es nrog kuv saib mus rau yav tom ntej. Txawm li cas los nej ho caum nrog kuv mus saib thiab es peb sib cog peb mus saib thiab nej ho pab caum kuv mus na. Li cas los kuv zaj dab neeg no ces kuv muab tham los xaus li no peb mam sib ntsib dua na.